C'était en l'an 1902, quand Jean de la Providence de Dieu ouvrit la porte sans carte blanche. Son front était cuit et recuit par les soleils et les soucis. Son sac était lourd sur sa hanche, mais la mer du Nord s'engouffra dans le bar où tenions nos états. Il y avait Machin, Chose et Langlois, il y avait Frances et c'était moi. Nous étions tous les cinq à l'aise dans le vieux bar de l'Irlandaise. En ce temps-là, il y avait Langlois, Machin et Chose, l'Irlande et moi. Le vent qui soufflait de la mer nous a pris dans ses bras de fer pour en emporter deux en douce. Il ne resta dans le cabaret après qu'ils se furent taillés, car ils avaient le diable à leur trousse, que Langlois, moi et ce curieux Jean de la Providence de Dieu. Il y avait donc Jean, etc., Langlois et la môme qui était moi. Langlois très fauché mit les voiles pour retrouver sa bonne étoile. Alors nous ne fûmes plus que deux, moi et la Providence de Dieu. On me nomme aussi Saint-Jean Bouche d'Or, me dit ce grand matelot du Nord. Et quand je chante ma complainte, au petit jour passé minuit, ici ou là comme un défi, toutes les garces croient des saintes. Puis il disparut en chantant, autant en emporte le vent. Il y avait Machin, Chose et Langlois, maintenant il n'y avait plus que moi. J'étais seul devant les bouteilles et l'homme m'offrait d'autres merveilles. En souvenir de Jean, j'en bus deux et tout le reste à la grâce de Dieu. Que sont devenus mes copains? À dire vrai, je n'en sais plus rien. L'Irlandaise a fermé boutique. Langlois et Chose ont disparu dans le décor des inconnus. C'est la faute au vent hystérique. Il fit entrer ce Jean de Dieu, sa providence et ses bons voeux. Oh, les bistrots des ports de mer, lorsque le vent pleure en hiver et vous prend pour toute la vie, avec ses orgues de barbarie. C'était en l'an 1902, au rendez-vous des amoureux. Son aïeul était à Fontenoy et il portait un habit rouge. Mais le roi de France en payait le drap, un drap de Lodève de couleur rouge. Et lui, grenadier irlandais, fleuron de la brigade des gardes, il arborait à son bonnet sa condition comme une cocarde. Il m'appelait son petit rat, ce nom en valait bien un autre. Mais il pensait le bon apôtre à une fille de Simla, de Simla, de Simla, à une fille de Simla, sur la route de Simla.
Ferrari, mademoiselle from Armentières. Il but du genièvre à Vimy, une rose à la boutonnière. Sur les grandes routes de l'Artois, il a chanté la Picardie, et la rose au cœur du soldat a fleuri pour toute la vie. Il m'appelait son petit rat, ce nom en valait bien un autre, mais il pensait le bon apôtre à une fille de Simla, de Simla, de Simla, à une fille de Simla, sur la route de Simla. Le bugle sonne l'appel du soir pour toute la brigade des gardes. Service, service et au revoir, c'est le refrain du corps de garde. À travers les gaies floraisons, j'entends un refrain de caserne et des souvenirs à foison, mais dont pas un ne me concerne. Il m'appelait son petit rat, ce nom en valait bien un autre, et je croyais le bon apôtre quand il me prenait dans ses bras. Oh là là, oh là là, quand il me prenait dans ses bras. La foutue route de Simla. Cette chanson, je l'aimais bien, je l'ai entendue sur la route. Quand l'ai-je perdue, je n'en sais rien, peut-être en un jour de déroute. Derrière les fusils en faisceau, en roulant une cigarette, elle m'apportait un chant d'oiseau et le rire d'une fillette. Je ne sais plus même le nom de cette chanson insolite, et je m'enfuis à sa poursuite en gueulant Père Barbançon. D'Amsterdam à Colombéchard, de Colombéchard à Marseille, je l'ai chanté dans tous les bars où les jukebox font merveille. Les filles se foutaient de moi comme de leur première chemise et de ma chanson par surcroît qui avait bien fendu la bise. De la Belle de Mai à Saint-Jean, j'ai confessé toutes les cagoles, elle n'en savait pas les paroles et j'en ai repris pour 5 ans. Si j'entendais le premier couplet, je pourrais retrouver la suite, le titre et le refrain complet de cette chanson insolite. Il s'agissait dans ce feuilleton, à moins que ma mémoire ne flanche, des lilas blancs du bas Meudon, rimant avec un beau dimanche. Ça devait être un peu fané, une chanson sans queue ni tête, une romance vraiment bête, mais que je voudrais retrouver. La souris qui attend avec un bouquet de violettes le retour de ses amants sur les quais de la Joliette. Elle aime les cartes postales, la petite souris des quais, pour écrire à chaque escale à son quartier maître Fourier. C'est la souris qui séduit, qui pour plaire se maquille en vison à Tahiti, en robe du soir aux Antilles. À Marseille c'est nuit de Chine, à Colombo c'est Nini,
à Tampico c'est Titine, à Montmartre c'est Qatari. Le cafard en habit noir met sa robe de lumière lorsque dans le champ du soir danse la souris légère. La souris est la sorcière qui mène à son gré les jeux. Elle espère ou désespère, quand tout va mal, elle va mieux. La souris avec sa lampe vous fait signe de la main en criant tiens bon la rampe pour vivre jusqu'au matin. Vous oisifs et autres Jules dans la couleur du néon, apprenez des crépuscules les éphémères leçons. Ainsi chantent les souris veillant sur la souricière pour en faire le paradis des boniments littéraires. De Shanghai à la Barbade, de San Diego à Canton, c'est toujours la même salade qu'on chante aux petits garçons. Qui écrivit cette chanson, c'est un homme assez coriace, mais de modeste extraction, ayant laissé peu de traces. Il écrivit cette ronde pour Lesbie et Nitchina, une siennoise très blonde qu'un autre vieux clerc chanta. Je peux vous raconter l'histoire, celle de mes 4 saisons, afin d'en faire une chanson très provisoire. Les jeunes d'un aigre matin me tenaient au cœur et au ventre. Oh mais j'étais adolescente, je voulais manger, j'avais faim. Et puis j'ai apprécié la vie que l'on appelle encore l'amour, ou bien mieux le bonheur du jour lorsque l'on joue la comédie. C'était mon songe de l'été, les âmes me disaient ma chérie, bel été de la perfidie, chérie, je pouvais rigoler. Quand mes cheveux roux de l'automne ont succédé à l'or des blés, j'ai médité sur mon passé avant que Noël carillonne. Les beaux amours mortifiés, ici où là rien ne pardonne, se rejoignaient à la dragonne pour venir me tirer les pieds. Maintenant comme fleur flétrie, je penche ma tête vers l'eau, et le vent courbe les roseaux où se prennent les Ophélies. Main jointe sur mon cœur glacé, selon la mode des gisantes, j'ai froid, j'ai faim et l'hiver vente. Un peu de bonté, s'il vous plaît. Un rat est venu dans ma chambre, il a rangé la souricière, il a arrêté la pendule et renversé le pot à bière. Je l'ai pris entre mes bras blancs, il était chaud comme un enfant. Je l'ai bercé bien tendrement et je lui chantais doucement. Dors mon rat, mon flic, dors mon vieux Bobby. Ne siffle pas sur les quais endormis. Quand je tiendrai la main de mon chéri. Un Chinois est sorti de l'ombre, un Chinois a regardé Londres. Sa casquette était de marine,
orné d'une encre coralline, devant la porte de Charlie. À peine y Finch lui est souri, dans le silence de la nuit, en chuchotant je lui ai dit: je voudrais, je ne sais trop quoi. Je voudrais ne plus entendre ma voix. J'ai peur de toi, j'ai peur de moi. Sur son maillot de laine bleue, on pouvait lire en lettres rondes le nom d'une vieille compagnie qui, paraît-il, fait le tour du monde. Nous sommes entrés chez Charlie, à peine y fins loin des soucis, et j'ai dansé toute la nuit avec mon shintok ébloui. Et chez Charlie il faisait jour et chaud, des jouets, des ibelles sur son vieux piano. Un piano avec des dents de chameau. J'ai conduit le chinois dans ma chambre, il a mis le rat à la porte, il a remonté la pendule, il a rempli le pot à bière. Je l'ai pris dans mes bras tremblants pour le bercer comme un enfant. Il s'est endormi sur le dos, alors je lui ai pris son couteau. C'était un couteau perfide et glacé, un sale couteau rouge de vérité, un sale couteau rouge sans spécialité. Galveston, mon homme travaille pour ses enfants jusqu'à la nuit. Il voit en mer les feux du soir qu'on appelle encore des étoiles. Mais les portes de la liberté s'ouvrent le soir dans mon foyer. J'ai dans la Caroline un berceau sous les rosetés, et maman ne l'a pas fourgué. Maintenant il est trop petit pour moi. Si tu m'as pris celui que j'aime, c'est que je ne suis pas le garder. Je suis trop bonne fille, ma chère. Ami, ami, on est ainsi. Comme un sourire sur un berceau, comme un sourire de la lumière, tel un oiseau parmi les fleurs, quand maman fleurissait mon cœur. J'ai dans la Caroline un berceau sous les rosetés, et maman ne l'a pas fourgué. Maintenant il est trop petit pour moi. Si tu m'as pris celui que j'aime, c'est que je ne suis pas le garder. La vie est vraiment une sale garce, et l'alcool est un assassin. Quand on ne commande plus les freins, il vous arrive des sales farces. Tous les zombies vous font la loi, mais je me fous bien des zombies. J'ai dans la Caroline un berceau sous les rosetés, et maman ne l'a pas fourgué. Maintenant il est trop petit pour moi. Si tu m'as pris celui que j'aime, c'est que je ne suis pas le garder. Si tu
beauté, mon homme, je ne t'en voudrais pas pour ça. Un jour de profond désespoir, en t'apercevant dans une glace, tu diras, j'ai cassé l'amour, mais pas à cause de ma beauté. J'ai dans la Caroline un berceau sous les rosetés, et maman ne l'a pas vendu. Maintenant il est trop petit pour moi. Si tu m'as pris celui que j'aime, c'est que je ne suis pas le garder. Au gai pays de mon enfance, Mickey Breshkens, c'était mon nom. En ce temps-là, mes cheveux blonds n'attiraient pas les confidences. Chez les gitans de Triana, on m'appela Carmencita. On me criait, viens dans la danse, tu danseras la farruca. Je revois dans le bleu des premières cigarettes les moulins arrêtés sur le signe de la croix, les écluses fleuries, les bélandres coquettes, et sur la digue rose la trace de mes pas. Au Val-Querêne et le Grand Nord, j'entends le tendre écho des fêtes virginales. Les cloches du béguinage où rêvent les moniales, la chanson de l'eau et des ports. Mais j'étais fille du voyage et j'épousais chaque pays. À la Cailla, je fus mari, ici et là, point n'était sage. Quant à Poplar, les gars jetaient comme un présent leur beau bonnet. Moi je chantais dans leur langage, dans tous les pubs où l'on chantait. Puis ce fut à Montmartre, à la lueur des lanternes, que je pus pénétrer dans le monde enchanté. Quand je ne sais plus où, sous quelle vieille poterne, j'aperçus la parade des fantômes sacrés. Au Val-Querêne et le Grand Nord, je me souviens toujours des mots de mon enfance. Mais c'est bien à Paris que j'ai pris l'assurance d'avoir franchi l'entrée du port. L'oncle Ludwig frappe de porte en porte, en gémissant qu'est la paradieu. Un ange obscur doit lui prêter main forte, mais c'est le hic, l'ange est en d'autres lieux. Il est au bar d'Adolphe la barbouille, où pieusement il écluse un vin blanc. Que mon Ludwig de son mieux se débrouille, en se passant de cet ange insouciant. Ce bon Ludwig, par ailleurs sympathique, grigne des dents ainsi qu'un vieux mouton. Il est enclin à boulotter des briques et à coucher dessous l'arche des ponts. C'est un suppôt de ce qu'on dépossède pour établir un romantisme aigri. Il ne fut pas ce qu'on appelle un aigle. Oh mon Dieu non, sapristi, quelle histoire!
facile, chante le soir on ne sait quelle chanson, probablement une chanson facile, pour qu'il entende la bonne façon. Entendez-la dans ces rues indécises, pleines de sang et de mots disparus, dans le pavois des intimes lessives et dans le jour d'un passé superflu. Nourrissez-moi de mots très comestibles et de regrets, des regrets consciencieux. C'est le refrain de Ludwig l'irascible qui ne croit plus à ce que voient ses yeux. Hier encore il engueulait Lenchen, la chaste môme du boulanger du coin. Il a gagné quoi? Que notre Gretchen ne viendra plus lui apporter son pain, la vieille vache. Mais vous savez, il cavale les filles et drôlement il sait les prendre à part. Il connaît le jeu et danse sans béquille. Il a franchi les backfiches de Bopard. Le fait d'abord ne paraît pas croyable, c'est cependant un fait indiscuté. C'est le sabbat que l'oncle regrettable mène à minuit en jouant du flageolet. Il ne faut pas se fier aux apparences et distribuer ses marques légèrement. Encourager de telles concupiscences est immoral quand on n'a plus 20 ans. Car les gipans des rues et des pelouses, naturellement, c'est très bien ce qu'il fait. Le dos tourné, il rit dans sa barbouze. C'est écœurant, mais c'est la vérité. Jeff Sepen avait tué en revenant d'Altona pour l'amour de Siska. Siska c'était sa femme, une rose de Shira. Jeff avait un enfant, le gosse de Siska, et il aimait l'enfant parce que c'est comme ça, matelot, rougeait la lanterne. Et la mémoire quand on dort, rouge est le sang du mort. Mais l'enfant avec la mère ont fui, on ne sait tout, bien malin qui sait tout. Jeff Sepen s'est noyé dans l'estuaire de l'Escaut, devant le vieux Ridec et quelques caboulots. À l'heure où les lanternes s'éteignent dans les eaux, matelot, grisait la lanterne, grisait la taverne, l'enfant de la malédiction. C'est lui qui chante la chanson. La fille qui devant une porte cloutée se tient et fait signe aux marins, c'est à quoi s'en tenir sur les jeux du destin. Mais l'enfant c'est aussi le mot de la chanson, encore mieux que sa mère dans la bonne version, car le rouge est dans la lanterne. Rouge est la lanterne, c'est l'enfant qui porte la croix de ce qui fut, est et sera. C'est une chanson comme une autre, une chanson comme une autre, et chacun la conserve au chaud, soit dans sa
sa tête ou dans sa peau. Mon père était prince de la Chine, je suis né au bord d'un chemin qui avait choisi notre verdine pour dételer jusqu'au matin. Je devins vite une gitane, je faisais le jeu de tarot aux amoureux sous les platanes et aux terrasses des bistrots. Ma jeunesse était souveraine dans les jeux des fêtes foraines. J'ai porté mon péché sur ma bouche fleurie à Marie Salomé et aux Sainte Marie. J'ai offert à Sarah tous mes péchés en fleurs, à Marie Jacobé tous mes rires en pleurs, et à Sarah la Noire toutes les fleurs de ma vie. Devant les gardiens et leurs belles et les petits enfants crépus, j'ai prié dans notre chapelle pour la bonne chance de ma tribu. Et sur l'autel de ma patronne, j'ai fait le don de mes 16 ans, princesse qui se découronne pour les fils et les filles du vent, natifs du pays de personne et compagnons de la braconne. Et sur mes bras dorés, j'ai senti frémissante le signe mal connu qui marque les voyantes. Et j'ai fleuri alors comme un rosier d'orphin dont je porte la fleur éclose entre mes mains, les mains d'enfant Sarah de votre humble servante. De votre humble servante.